Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджыты бон у прививкӕ скӕнын вакцинӕйы ӕртӕ хуызӕй – Гамковид-Вак, Ковивак ӕмӕ Эпивак Коронайӕ. Бирӕтӕ вакцинӕ райсыны фӕнд скӕнынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Уымӕн дӕнцӕг Юрий Жирняк ӕмӕ йӕ цардӕмбал. Куыд ӕнкъарынц сӕхи прививкӕйы фӕстӕ, стӕй се нӕниздзинадыл куыд фӕбӕрӕг, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Юрий Жирнякы бинонтӕ ковидӕй фӕрынчын сты афӕдзы размӕ. Кӕд уӕззау хуызы нӕ, уӕддӕр бирӕ рӕстӕг низы аххосӕй нӕ куыстой. Юрий оператор у, ӕрвылбон ӕмбӕлы бирӕ адӕмимӕ. Вакцинаци куы райдыдта, уӕд прививкӕ скодта фыццӕгтимӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм хуызы йӕхи дӕр ӕмӕ йӕ алфамбылай цы адӕм ис, уыдоны дӕр бахъахъхъӕндзӕн вирусӕй. Привился я месяц назад. Прививкӕ скодтон иу мӕй размӕ. Мӕхи ныртӕккӕ хорз ӕнкъарын. Ӕвзӕрдӕм мыл нӕ сахадыдта вакцинӕ. Мӕ цардыуаг нӕ аивта ӕппындӕр. Уырны мӕ, вакцинӕйы руаджы канд мӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы цӕрджыты бон дӕр у сӕхи тӕссаг вирусӕй бахъахъхъӕнын. Юрийы цардӕмбал Светланӕ иудадзыг йӕ улӕфӕнтӕй сӕйы. Вирус ын кӕд йӕ низыл низ нӕ бафтыдта, уӕддӕр ногӕй фӕрынчынӕй тӕрсы. Сылгоймаг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дыккаг хатт афтӕ уӕлӕнгӕйттӕй нал аирвӕздзӕн. Светлана бинонты хистӕры дӕнцӕг бафӕзмыдта. Вакцинаци ацыдис. Ацыд Спутник V-йӕ вакцинацийы дыууӕ къӕпхӕны дӕр. Я же переболела. Куы фӕрынчын дӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ ма низӕн уыд йӕ дыккаг стӕй ӕртыккаг уылӕн дӕр. Тынг тарстӕн ме нӕниздзинадӕн. Уӕд мын 10 процентӕй фылдӕр нӕ уыдысты хъыгдӕрд мӕ рӕуджытӕ. Вакцинӕйы фыццаг къӕпхӕны фӕстӕ ӕвзӕрӕй ницы банкъардтон, мӕ буары тӕвд не схызт. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджыты бон у вакцинӕйы ӕртӕ хуызӕй прививкӕ скӕнын – Гамковид-Вак, Ковивак ӕмӕ Эпивак Корона. Медиктӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, вирусӕй хи бахъахъхъӕнынӕн вакцинаци ацӕуынӕй хуыздӕр ницы ис. Прививкӕ скӕнӕн ис, 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Хос ма скӕныны аххосӕгтӕ дохтыр куы нӕ рабӕрӕг кӕна, уӕд, зӕгъӕм, инфекцион ӕмӕ ӕнӕинфекцион низтӕ куы фӕкарздӕр вӕййынц, уӕд вакцинӕ гӕнӕн нӕй. Уыимӕ ма прививкӕ кӕнын не мбӕлы ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн дӕр. Вакцинаци ацӕуыны размӕ пациентмӕ ӕнӕмӕнг ӕркӕсы терапевт. На сегодняшний день Ныртӕккӕ нӕ поликлиникӕйы вакцинӕйы фыццаг къӕпхӕн ацыдысты 8000 адӕймагӕй фылдӕр, дыккаг та 6000-ӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скодтой 43 855 адӕймаджы, уый фыццаг хай. 32 184 та скодтой йӕ дыккаг хай. Куыд ӕй уынут, бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ афтӕмӕй вакцинӕ ӕвзӕр фӕстиуджытӕ нӕ расайы ӕмӕ адӕм уӕндонӕй кӕнынц прививкӕтӕ. Коронавирусӕй прививкӕ скӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты бон у хи ныффыссын паддзахадон лӕггӕдты порталы, уыимӕ ма медицинон кусӕндӕтты регистратурӕты. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.